Gukoreirwe aha itendekyero eririkushangwa omuri Kitumba Fort Portal. Oihireho abarikutuura n'oburema aha mibiri yaabo kuheza emishomo yaabo, nabo abazaire bakiri bato babaire bari omuri abo abatungire okutendekwa omu mashomo gatari gamwe na gamwe aha itendekyero eri. Buzima mwebale kandi mwebale kuba abeegi abarungi. Our graduates today nibaruga ensonda n'ensonda ez'Obukama bwa Tooro n'aheeru y'Obukama bwa Tooro. Nahabweki rubaire ari hanu otakirorra ha Tooro yonka kyonka okirorre ha Uganda yoona. Aha mukoro ogu, nyina w'Omukama wa Tooro Best Kemigisha akyorekire kurungi ngu eby'obuhangwa okumara obwire bwingi buremiise omwana w'omwishiki kutunga obwegyese obu yaakubaire naayetenga. Failure are divided into two classes, those who think and never do, and those who do and never think. Orikwebembera ekitongore ky'ensi yoona eky'abakazi ahabwa Uganda ekya UN Women Pauline Shiwang niwe abaire ari omugyenyi mukuru. Ogu naagira ngu gavumenti eine kuteekaho kyona ekirikubaasika kuhwera abakazi n'abaishiki okutunga obwegyese. Substantial challenges remain. In fact, based on current rates of progress, UN Women estimate that women and girls will not achieve full equality with men and boys for another 300 years, based on the current progress. I don't think any of us would want to wait for 300 years. Do you? Okucondooza okwakozirwe ekitongore ekya UN Women nikworeka ngu abaishiki abari ahagati y'emyaka 15 kuhitsya ahari 24 bakahitsya obucweka 42 ahari igana obw'abo abaakwatsirwe endwara ya siriimu omu mwaka oguhweire. Habaireho n'okuheebwa obugaari oburaabe nibubahwera omu kutambura. Mukazi mukuru akiiki eki otukoliire, abandi tukaija hanu tuseera n'egaari y'okutambururramu netuhwa. Your Royal Highness the Queen, the Queen Mother, thank the students sent me to accept to appreciate you for accepting us to be part of Best Vocation School. Gashakwa Jonah Tusingwire.